We're going to Kalayaan. Hi, Doc. Kumusta naman yung experience? 3 times. Ito lang yung kinain namin. 3 times siya nagsuka, guys. Mami, ay ba, Jod? Ayun na, nakapila na sila. Let's go! Panguntra sa mga aswang yung kuan. Singkamas, apanaw. Bakit ganun, B? Ba't naman ganun, B? Ayaw kuan kay... Yes, B! Ako nakadungog si mong team. Wow! Hi, God! Kalayaan. Ako na. Hello! Nice to meet you po. Nanonood po ako ng mga vlog. Welcome dito. Nag-explain po kayo about dito sa Kalayaan. Kaya na-encourage kami na pumunta dito. Pero may mga kulang pa, no? Pero... Opo. At least ganito pala siya kalayo. Well, anyway. Ayun, picture ta? Picture ta na? Hello, sir. Sa vlog. Samada. Again, kadas ka. Ni Mayor, guys. The design of very welcome talaga dari sa Kalayaan ba? No, I did not expect. Hello! Yung kaldonato. Grabe ka hands-on yung mayor dito, guys. Sinundo pa talaga kami. Feeling VIP person talaga. The persons are very VIP. VIP persons. With F yan lahat very VIP persons. Ganun ka VIP ba? Persons na gano'n person. Hindi na lang mag-photoshoot. Mani atong sakyan? Sakyan. Naunta, guys. Oh, this is the food, guys. Wow. Lobster. Ame, kayo ba? Oo, salamat. Ame, no, be? Walang kayo ng plate. Sige. Pahingin ng mga video mo. Here ka. Ay, dito po room natin? Ay, paano to? Walang aircon? Dali dito na. That's what I thought. Among homestay. Tulog-tulog na sila tanan. Ayan na sila, guys. Tug na mi, guys. Ugma pod, I will show you the beautiful Kalayaan Island. The beauty of Kalayaan. So, yay! We're here na sa Kalayaan. 82 provinces. Goals. Tinawag siya Kalayaan. Tinawag siyang Babuyan. Babuyan man eh. Kalayaan is part of Babuyan Island. The reason why it's Babuyan. Aside sa Binawi. Babuyan. Babuyan. Hello everyone. Hello guys. Nindot kayo diri guys. Pag mahilo-hilo di ka, maabot ka diri ka 5 hours. Di lang. Na may pimples na ako. Pimples. Pimple lang pala, pimple. Isa raman. Morning everyone. This is our second day. Morning! Second day na ba maturing to? Yep. This is our second. Hi. Ginako siya para... Hi. Hi. Good morning, Philippines. The other side of the Philippines. Alam mo, parang maganda siya mag-surf. Hi. Ah, sige, may... Ready na ka, B? Asa kasi nagdalag namin. 25. Hindi dati siya na pero maganda. Let's go, guys! Hey, kasi vlog na to, B. Hello. Oh, hello diba? sa 2 subscribers. Hello sa 2 ka-subscribers. Hello sa 2 subscribers. Ikatuloy, ikaupat na mo. Nag-dislike pag ilang isa. Parang awa nyo na, guys. Guys, sila atong mga kauban karong adlaw na ito. And makikita nyo sila sa ating mga vlogs. So, hit the bell. And subscribe. May parapol. Mao ni Kwan diri sa Kalayaan, guys. Oh. Or... Good. Wala, maglakaw rami. Mga runners man, may mga runners. Bye, Mayor. Enjoy. Hi, good morning. I'm great. I'm from Manila and from Mindanao. Mindanao? Yeah. Very nice. How about you? Ireland.
Wow. How long have you been here? 3 months. Oh my God, really? We have a house down here. Were you staying in a homestay? Yeah, in a homestay with you, Amon. Yes. Nice to meet you. There's a page, Kalayan Times. Alright. Yeah, Kalayan. send me a message on that and then yeah, it comes on, yeah. What's the name? Kalayan time. Kalayan Times, yeah. Well, enjoy your trip today. Party tayo. Picture na ka rin send sa iyo. If you're free daw, pasok daw sa party. Free man daw. Oh. Oh, Rita. Yay! Thank you, sir. Let's go. Wait lang, tas boat. At sa pagsakay sa among kulit station, guys, there is sa Kalayan. Nara sila libre gid, guys, libre. Libre gid kayo. We're here na, guys. From Hulusulo. From Hulusulo, year 2018. Ngayon pa sila niabot. Aray ko. Mag-ano, chichirya party kami dito, guys. Gapon namin diri, guys. Almost 3 hours nami. Sa party mamaya ha. Attend mo sa party mamaya. The scam is very, ano. Mahal yan! Imported yan! Thank you. Sino ba sa inyong malas? Ano, the design of very scam. Ay, okay na itong matanin. Wala ano. Ay, nako. Ako good. Katawan ka. Kung saan daw kami galing? Tagay sa picture. Ako na ba? Ah, sali ka, joke. Diyan mamaya may party vlog. Asa magkakaroon? Lusok. Ah, maglusok na mo? Na kay Paps? Na, pandiri? Ah, hi! Montan. Kami makikita. After Halcon? Hi! Thank you! Hi! Support, guys. Pero wala silang... Manang maglisod sila. Here in, ano to? Ano? Para... Na, sabi. Yes, my... Thank you, sir. Meaning, ano yan? Meaning, ano? At the end of the day, si Ansa daw? Adin niya ka siya? Kuya, may crab pa this. Saka na tayo mag-friend. Ha? Siya, manis siya karon. Ang kalitra man siya po ang dihakoy. Wala ni siya. Ah, kagwapa kayo niya, oh. Travel, naanap tayo. Malangsi po. Malangsi Yes, po. Hi, B. Google Drive na to ang atong. See. Monica, layan ga? Diyan ko nakatayo. Oh. 0.5 nga video. Okay na po. This is Malangsa kayo dito. But much better. Yan, sila dali na. Oh, pakita mo nga, kuya. Ang ganda. Wow. First namin, kuya. Wow. 0.5. Ito siya, guys. This is it. See? Amazing, oh. Wow! Buti hindi ko tinapon yung cellphone. Hindi, patay tayong dalawa. Table na po, Tapos, palakad kami gano'n. Pa kami doon. Ayun kasi namin yung hal. Kaya mo pumunta? Yep. Thank you so much. Falls. So, literal na may alat. Oh, galing kasi tayo sa dagat eh. Oh, perfect. Video ko, B. Anong meron? Wala naman po daw. Sing, malangsing. Tao ba to? Hayo?
Magpa-video ko. For today's vlog. Hi everyone! Hi Bibi! Iya yun no! Pag na-record ang aha! Alis na rin kami after waiting. Sawa ka! Ngiti lang yan, pero... Pag pupunta kayo dito, isa lang Oh na, nasa drone. Hi Bibi! Hi guys!